Biamono kigimo mwanchu murigeria ulio gonkonya ukoretera mangana maya senchira yumuno bimanyiririo nigakorwa Joshua Auta inche nigonkorwa John Kebati mangana maya nigotogo chakira kurwase county ya Nyamira sekiombeke mokia basubati ekorwa sensemo ya tinga imeje county ya Nyamira gikorwa Bosinya Women Group nigo kyanyora megerio kurwase kiombekende ekimanyikanete na muungano Gender Forum ebuna Bakorenda Abana ekikerense yuboteneri bwa Bella Kemunto chinga kyecho omobiso monene oyo mokuru wa ABC yokurigera ryobosera bwa Abana imeje county ya Nyamira oyo manyikanete na Bile Adera nigo ainekia okoenanwa amegiri guchase kyombekyo na abangina bikyombekyo nigo bano bago keire ekonyora megiria yo roboti oruo asenchera yubikiranwa Bile Adera afisa ya watoto Nyamira. Leo hii tuko Tinga kuongea na wazazi na wanakijiji wa Tinga hapa wa Bosinya Women Group haswa kuhusu maneno ya watoto na sana ulezi wa watoto, kwa sababu tuna watoto wengi Nyamira hii na wengi wao wanaachiliwa bila malezi. Nariko batagosoma ngeringa abana baito ekarato ko banyora weta ukwa manyora isiko yenywomo gose kwa manyora imenywomo abana balinto wenete ko bakya. Nsenkuru kwa Bella Kemunto. I am a project manager of Muungano Gender Forum. Nseyuke mbeke International Solidarity Foundation. Eserero twarego osoma igoro ya alternative care for children. Encherengi ya yokorenda abana baito, especially kere abayiboli bakure usaba iboli batiganire. Nakitokora torenda abana aba to avoid abana kogenda chi street, to avoid abana ko ba disinherited of their property, and to avoid abana gotoka muna na ubarechi children's home kababwate ya matenyi. Jongoro kwa choasho moya nyanga ondo machairman bitundu bali aigase bakegereire and at the same time no mulisiwe kanisa na gokire asengenchi ya megeria ya baretire aigase kenyoro yeito igoro yo mayani bu mwana igara megeria maya